Nahadi makhai barini khumsak hinwi rwchaplaimani khum. Barini khumsak khum. Eko. Ang phunuk tongo, nai tongdi. Omorok khumsak bubarok. Omo khe chini jaru, chwng kaimani, rimani, eko jaru, nok pharmani, nokhla pharma jaru. Khumsak bubar, eko khumsak bubar. Nai tongdi. Nangno khum phunuk tongo, se aro dal bidal khum kwbangma bubar barwi tongo, eko nahadi khumsak bubar. Kwbangma barwi tongo eko. Omo khe khumsak. Khumchaksa bo hwnta, khumchaksa bubar. Abo khumchak. Nahadi bwswk naithok naithok. Khumchak bubar. Eko khum naithok naithok. Nasikdi, ang nangno phunuk tongo. Tei phunuknai eko chini jaru nahadi. Eko jaru bwthai bo thaikha eko. Bwthai thaikha bubar barkha. Chwng oro jaru bagan rijak. Nai tongdi. Mo jotono jaru mang chini sak sokliya. Nokhla pharmani jaru ta morong ta bono morong. Morong. Bokongo se 30 taka rok ma rio mo, mo thasa hwnkhe 30 taka, 40 taka rok ma rio paina hwnkhe. Hambai nai tongdi, ang chwngno phunuk tongo, norokno teibo phunuknai omo morong eba jaru.